Достар, біздің каналға қош келдіңіздер. Сіздермен бүгін мен Набат. Біздің жендеріміз Фатима, Зере, Насихат. Кадрдың сыртында Ахниет. Достар, бүгін бізде челлендж 24 сағат катокта. Біз қазір халық аренаның алдында тұрмыз. Елканың қасында. Ал, достар, ендеше біз челленджді бастайық. Қазір біз кассаға барып билет сатып аламыз. Иә, кіруге билет сатып аламыз. Қалан ішек кеттік, достар. Бізден бірге болыңыздар. Достар, біз билетімізді алып кірдік ішіне. Аяқ киімді ауыстырып алдық. Конькиге келдік. Бар, тез болыңдар, істеп жатыр. Тез болыңдар. Қайын, су ішіп алайын кішкене. Ал, достар, біз коньки теуіп жатырмыз. Мен Фатимамен жүрмін. Ал, достар, біз аяқ киімімізді алуға келе жатырмыз. Қазен, күтті ғой. Ал, достар, біз катоктан шықтық. Артында Насихат, Зере, Фатима. Ал, қазір біз халық арена ішіне кіріп, пицца жеуге жатырмыз. Короче, пицца алуға келдік. Маргарита аламыз. Қасын заказ берген кезде Фатиманы атайтыңыз. Иә. Қасын заказ болған кезде, заказайын болған кезде Фатиманы атайтыңыз. Иә. Қош, Фатима атым атайтыңыз шақарын кезде. Ал енді алып алайық. Біз қазір заказымызды күтіп отырмыз. Екі кола заказ бердік. Неге дәрі көптеген? Маргарита. Заказ бердік, қазір енді заказымызды күтіп отырмыз. Бір кетті. Андрей басты қыз кетті. Қыз кетті, екі кетті. Айнықол татасын ба? Сен барып келесің бе? Сен барып келесің? Мен де барып келемін. Кім деп айтасыңдар? Аттарын кім десе? Кімде заказ бергенімізді білмейміз ғой? Набат. Ринават пен Ахинет бағанда заказ беріп кеткен дейміз. Может, біз басқа ат айтқан шығармыз? А? Біз Ринават пен мен... Сіңілісіміз деп айтамыз ғой? Короче, біз барып келейік дейді. Біз айтамыз. Біз Ринават пен Ахинет сіңілісіміз деп. Бұлар біз танымайды ғой? Бұрттан айтында ма сен, е? Иә. Қалым неге атқанымыз? Мен үйде өтедіксің ме? Білмеймін. Қала аласың ба? Білмеймін. Ақ қолдан өз найды, өз жүз ал. Ой, өз ойланып қалды. Қолбарыс. Ат. Мен айттым. Жылан. Құрт. Иә. Сен айтты бірінші. Сен айттың ғой? Сен? Мау, мен емес, мау. Не деді? Фатима. Мынау менікі. Ал, достар, бізге ас болсын. Ой, кетеші. Фатима, сенің реакцияң қандай болды?
Sümbeye kaldım ben. Meninize inovat deyip verin de otan. Sosun akhine etti. Böyle Fatima deyip verirsin. Sosun davay davay canım. Ana patın zere diyem. Ya ne zere dik bari. Мо сразу всю на этом я сам вроде принципе. Нам. Коп прям все койдук барга. Ях нет. Тип перетон жүрбүз. А негизи Насат бизди көрүп койду. Что-то кимиатро. Я, короче, крикет. Риски крикет. Я вот обзор не знаю. Чё? Всё иди. Ну, каток, без тамах там шықты уже. Сразу шыққаннан кейін. Достар, біз қазір астанықта отырмыз. Қазір 11-ге мінеміз. Ахнет, микрофонға дауысын. Кеттік, отанс. Ал, достар, біз үйге жеттік. Рахман, қорқып қойғанбыз. Қалайсың, достар, екен? Привет! Ал, достар, осымен біздің челленджіміз аяқталды. Сонымен көргендеріңізге көп көп рахмет. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.